Tekelangjun Havar Amei pen non nangkeleji Phre achiklo niphai 10 pen 13 an kebiponji aphan kachesik mate ko-an akachesik dotanglo ma pu karjudam abirta nelitum apherangke Sonjoy Terang pen birta ripdam. Lapen non nangkeleji Tekelangjun Zonal Karbi Youth Festival aphan akachesik pontang lake phan 60 an chesik pontanglo pusi chinidam. Kardom, News First Karbi Anglong a channel kelang arat do-an aphan aphrangsi kardom nangpajirlo, neli men Sonjoy Terang, non neli kedo lake Dongmukak asi do mate Rasinja Aklam ZKYF Katalonber ahong klam kedam atovar iklo lake, lapu lake ZKYF mate ladak Rasinja Aklam iklo. Lasi News First Karbi Anglong arat pen nanglitum aphan nangpaklang ponji pu ke lalo. Haladak chesik bomlo pusi pu non ingdeng 32 havar mate havar Riso Nimso Rong Aje katalon ponji labangso asai alanglitum chesik ik bomlo pusi pu. Lasi News First Karbi Anglong a channel pen nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo, ko-ansi alanglitum akachesik kachedang mate non nangkeleji ingdeng 32 ZKYF katalon pon alanglitum ko-ansi kachesik kachedang ma, alanglitum chesik pon bomlo, lapen chedang pon bomlo pusi pu. Lasi ko-an akachesik mate ko-an angdengsi alanglitum kachesik pon ma, nanglitum aphan nangpaklang ponpo, nanglitum nanglangdunnon, nelitum haladak an pali pen nangpaklang pon thupo nanglitum aphan. Di Rasinja Aklam nangli getlo mate Tekelangjun ZKYF kebi ahong klam along nangli getlo. Especially mate bihekoi ladak keklem kedam atum aphan mate Tekelangjun ZKYF kachepatirpi mate jutang jubat kachinghon akorte ingjir atum aphan choro parpik nangji. Alanglitum non nangkeleji Phre achiklo 10 pen 13, la tarik 10 pen tarik 13 an kebi ponji alanglitum chepiduk ponlo mate akam abang cheng pon ik bomlo. Lasi alanglitum aphan bihekoi choro parpik nangji, pi apot ma le pulo tangte alanglitum kethirthip, alanglitum kamatha kethirthip Karbi akhei aphan jutang jubat me alam amokha kachinghon pen ajoksi alanglitum klem ponlo, dam ponlo. Lasi non neli ladak Tekelangjun ZKYF kebi pon mate kachepatirpi abangphu abangphi mate keklem kachepiduk abangphu abangphi aphan sitame neli arju ponji, alanglitum chesik pon bomlo, chedang pon bomlo, lasi ko-ansi alanglitum kachesik pon, ko-an angdengsi kele pon ma neli arju ponpo, nanglitum nanglangdun iknon. Tangte ladak Tekelangjun Havar Amei along keklem kachepiduk vekvek atum aphan neli lamthe isi hini arju ponpo mate alanglitum aphan arju ponpo, ko-an angdengsi alanglitum kachesik tanglo ma non an. Lapen alanglitum aphan choro parpik nangji, mena akhei aphan, mena pindeng sumpot kachinghon pen ajok alanglitum chepiduk ponlo lapen klem ponlo. Lasi neli arju ponpo, nanglitum sitame nanglangdun iknon. Aphrangsi neli karju ponji, lake ladak Tekelangjun Havar Amei along meiphu aphansi arju pon ikpo, alanglitum ko-an angdengsi chesik pon tanglo ma, neli alangliphansi arju ikpo. Tangte kehai, nelitum News First Karbi Anglong a channel hoi pen nanglitum aphan ladak Tekelangjun Havar Amei abangphutin aphan sitame kardom nangpajir iklo. Lasi nanglitum aphan akero pi parpiklo ta, bangso non nangkeleji Phre achiklo tarik 10 pen tarik 13 an kebi ponji labangso ZKYF ko-an angdengsi nanglitum kachesik pon dotanglo non an? Choro parlo nanglitum kepachethang ahin pen News Fast nanglitum ahin pen pachetang pachedakji ning hang apot ke. Lasi nelitum ahin pen kachesik kachedang ajir dik-oi pusita ning koi. Lasonsi dolang. Lasi labangso angbong nelitum penang an arat kachetu chetheklongsi pini an 60% nelitum kechun angdengsi chetheklonglo. Lasi nelitum la festival aphrang aphrang penang an akemang do, lahai hui pachunji aphan nelitum chethan chimumbomlo. Non mate penang ingdeng 32 Union Karbi Youth Festival labangso Tekelangjun havar amei pen nanglitum kopilone prekjak ason amung nang ahin pen kopine kepaklang ponji rat aphan do-ik ma? Kepaklang ponji prekjak pon ke itum ta chesiklo kamatha pon ta chunne chunchene ta nonsi kimrang bomlang. Seta kekim kerang kecheng pon bomlo. Ason amung ke eson sonni abang ke chinilo. Kecheng nelitum kosonsi ponji kemang ke hala ta dolo, keling arnam keplang. Kosonsi keling chongkret nang aman ma. Labangso itum kechesik chedang aputhak chingki chethan damlo. Lapen chuneng chuni la dengmet alir along ladak sitame ason kaprek asonsi iphan nonsi sonsi bomlang seta amen abang irthekthelang irpo. Lapen pining ladak kachesik pon non kim pon bom Karbi ajutang along kenangsot bongkrok lata sonsi pon cheng ponlo. Anpar sitame la donri kedam kevang, adonri abang lahai sitame aningkanvang pen prekchet lasonsi palang mesen pen keklemji aphan nelitum kamatha pon do, kachingvai pon mek do. Lapen kedotang la PWD rest house lake non nelitum lake thai pon phrui lasonsi nelitum klem ponlo. Anpar sitame ladak Rasinja aklam angkang thengpi thengphang do. Lahai athengpi thengphang along sitame nelitum me atur pen alir achang epin ponji aphanta nelitum mang ponlo. Lasi lahai hui pen nelitum non amat kachesik pon mek ke la-anlo. Seta kematha pon do thulang. To, nangliphan akhiru paper piklo. Tangte non nangkeleji ZKYF penang anlo lupangte ingdeng 32 lo. Labangso ingdeng 32 katalon along Karbi Anglong arat aphan nanglitum ahin pen pisi pu-ikji? Labangso katalon aputhak alamthe abang ke lalo. Karbi Anglong pupilo neli ahin pen ke angtan pen a-Karbi aphan sitame neli choningri thupo. Methang ajutang ke methang si pereng nangpo. Methang ajutang ke pareng along abang ke Karbi tangte Karbi. Labangso alamthe si neli pachini ponlo. Athe ladak ke kopine kopine asong, kopine kopine adhorm Karbi angbong kachun-e lapuson avaikang kali, lason aperapthong kali. Lasi methang apindeng, methang asumpot, methang alam aki, methang alun timo, lahai ke pachethang nangji pini akenangsot do pirthe angkang along. Lasi labangso aputhak pulote lahai heihui chi-ur-e pin pen itum chetopet pensi Karbi jutang asong along cherap pen nang pusi neli ahin pen choningri ponlo lapen ningthe pon lapu cherap petji aphansi neli ningthe pon. Tangte kehai non nangkeleji ingdeng 32 ladak Tekelangjun havar amei pen kebi pon along Karbi pimar lapen pinso osomar atum aphan sitame lapuson nanglitum along akachesik pon do ma ho je mena Karbi pindeng sumpot si nangchingthang lap nangji kaprek apindeng sumpot abang ke chingthang pon longle pu nanglitum a-committee hoi ahin pen lapuson akachesik pon do-ik ma? Labang ke aningkanvang sitame nelitum thanponbomlo. Lapen labangso aputhak abangke itum methang apindeng ke methang si chinilo. Athe itum ajutang ladak abangke pirthe adang si keklangji. Si Karbi ajutang along abangke methang apindeng si kenangji pusi itum ke thanmunponlo. Lapen ahok la cholong thekthe ta do tahai. Tebon sitame nohok pen sitame isi Karbi ape ari asimbon abangke nangchingthang nangji pusi itum pachini. Lasi non la ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke itum apindeng sumpo si klar-et klarbong padonang pusi neli kadokave atum aphanta nelitum ahin pen chongripon. To tangte nangliphan akiru pi parpik lo. Tangte puthot neli jupon thuji, nanglitum sitame nanglangdun-iknon. Tangte akehai, non nangkeleji, dak Tekelangjun havar amei pen ingdeng 32 kebiponji labangso ZKYF along ko-an asan chomsi kachetongji ason nanglitum along chini. Penang ingdeng 32 Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along dak nelitum patirpi ponlo Tekelangjun havar amei pen adim aklong abang ilitum dak Rasinja Aklam, lasi ilitum kachinghon Karbi do-an solang do-ara do-an aphan sitame ilitum kachinghon Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ladak abangke ilitum isi pen isi nongnam chethangklong keklangver adim labang neli ningthe, lapen hala nangkesonsedun atum abangphu abangphi tame mate choro nangji aphrangsi nelitum choro kangtung abangke lahenlo je, nelitum akehai PWD along engineer akehai Bodon Tisso sir, alangli aningkanvang sitame pine ison ma ison abangke nelitum Tekelangjun havar amei along mate havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along aningkanvang sitame nangsonse do. Penang asingkan lethot sitame alangliphan choro nangji do aphrangsi chorolo, alangliphan penang lethot sitame alangli ingdeng 32 Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along penang sitame alangli ning aklong pen ning sam-et pen ilitum aphan Tekelangjun havar amei mate ingdeng 32 Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along mesen ali pen kopine ison nangklembomlo, mano ta alanglitum chesik chedangbomlo. Seta amen abang non amat nelitum chinidundelang lapen pangdakdelang. Lapen nangli nangkarju abang nelitum penang ingdeng 32 Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along anta Terang si chetongji ma, labang aputhak abangke nelitum kedamtang tumi tumi dik pen itum kadokave chingvai chingsailo lapen ateran tin ameiphu chunbang atum aphan sitame itum chingki chethanlo. Lasi penang ingdeng 32 Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke penang abangke chetongji non mane itum ning thirklong pen chetong ni abangke 17 aterang abangke chetongvekpo pusi itum ningthelo. Lapen nangkechetongdun 17 aterang atum an aphan sitame alanglitum mesen me-et pen nangchepatedunpo, kedamtang aningkan mate asingkan ason athak mesen me-et nangchepatedunpo. Lapen alanglitum sitame methang pindeng sumpot pen vang pame pu pusi ilitum Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje penang ingdeng 32 along itum Tekelangjun havar amei pen sitame alanglitum aphan choningri ponlo, lapen alanglitum aphan mesen me-et pen kevangji aphansi nelitum alanglitum aphan puthot choningri thu lethotlo. Lapen isi nelitum dak Tekelangjun havar amei pen penang ingdeng 32 Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum puthot alanglitum aphan kechoro kangtung mate alanglitum aphan keklem kedam mesen me-et pu itum ning theklong pen alanglitum penang Tirikam amei mate thek pen RC Reception Committee along ameiphu akehai Samuel Ronghang lapen ke alangli along cherapdun kongchunbang mate chunbang akehai Sarsing Terang, alanglitum si penang ingdeng 32 Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along alanglitum si meiphu chunbanglo. Lapen alanglitum along cherap cheto sub committee dolang, alanglitum sub committee kedo-an alanglitum 18 ne do. Alangtum sub committee alangtum convenor dolo, co-convenor dolo. Seta alanglitum pini pen an mate kedamtang nini nithom aphrang pen atum kechepaduk chepalak pen kadokave itum mesen me-et pen keklem kedam abangke kadokave ta theklong hurlo. Tekelangjun havar amei pen lapen Tirikam amei pen cheraprap pensi nelitum ning isi eklai dorap pensi nelitum klemdamlo, lasi mesen me-et pen penang 2024 ingdeng 32 Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along mesen me-et pen itum pachun ponpo pusi kadokave or Karbi Anglong mate solang do-ara do-an aphan sitame mesen me-et pen itum ning aklong pen thang akesung keboi avepin pensi alang nelitum pachun ponpo pusi nelitum ningthelo. Lalo, nanglitum nangthekdun longlo, ladak karjupon mate akethakpon sitame nanglitum arjulonglo. Lasi First Karbi Anglong channel hui ahin pen sita Karbi Anglong arat aphan sita isi non nangkeleji Phre achiklo tarik 10 pen, tarik 10 pen abangke Tekelangjun havar amei pen ladak sitame ZKYF kebi ponji pangcheng ponpo. Lasi Karbi Anglong solangdo arat an sitame ilitum chetudun nang, mate cherapdun nang, ilitum kethek an pen ason an pen, mate ilitum alun alam pen thek an ason pen dun nang, lahenlo. Lasi nelitum nanglitum aphan nangkapachini ke lahenlo. Ansi keleji ingdeng 32 festival kebi ponji along ko-an akechesik akechedang ko-an aketang doma pu paklang vanglo. Lasi ilitum nangchetudun nang, athe mena adhorom, mena alam aki kapangtangji aphan binak apotsi ilitum lapen vang-iknon, nanglitum ta lasi piklo, lapuson thakthak kelang longverji aphan News Fast Karbi Anglong a-channel nanglitum subscribe iknon, nanglitum long-ikpo tang. Pini ke ansi neli lamthe ington-iktoklo, kardom.